ФАПИ представляет. Основано на реальных событиях. Этих людей вы можете встретить только в маршрутке. Так, Ибрахим! Очень деловой человек. Давай. Так, Султан, Ибрахим, Султан. Там завод чаймал чувана, давай. Зуда, ой, Султан, там чаймал чувана, давай. Оператор, вот этот услуг мне убери, он мне деньги берёт, мне не надо его. Убери его, давай. Алло, водитель, ой, водитель, это социальная остановка, да. ХӀара цхьанна дӀакховдаден, сан ваша. Проклятое место. Цхьанна ду. ХӀара кхаанна дӀакховдаден. ХӀара кхаанна ду. ХӀара шинна дӀакховдаден. ХӀара шинна ду. ХӀара движение дӀакховдаден. ХӀара движение ю. ХӀара цемент дӀакховдаден. ХӀара хӀун дӀакховдуш ю? Эй, ас водитель цӀахь стройка яр йоьдуш, цунна дика кхаъ дӀакховдаден хӀара. Так, ладогӀал соьга, хӀей-нах. Иман долу стаг. Таханлерчу дийнахь хӀара маршрутки водитель шен хьанал ахча даккха араваьлла ву. Цундела вай нохчий ду, вай бусалба ду. Таханлерчу дийнахь вайна тӀехь дуй, хаза гулла а дина, и ахча цунна дӀадалар, кхетий шу? И Делан неӀалт хуьлу, и ахча дӀа а ца луш, хӀокху чуьра ваьсанчун. И муха дийр ду вайна? Цо и хьанал дохьуш долу и 15 сом хаза дӀалайша цунна. Кхеттий шу? Дала иман, собар лойла вайн массарна. Ваша, хӀара маршрутка хьалуьйзан дӀадоьлху вай. А, мегар ду, хьалате аса, да. Оф, макадр духьазан. Нетрезвый пассажир. Сенайна сан хозяйка материал. Жим йолушка. Хаза йолушка. Муха я, хаза. Соьга боху, хьо мила ву? Ас боху, сан дера ву боьха стаг. Охьа боьха стаг вала, йогӀу юкъа ша вега хьаяла ву. Богатыря со ван васитла. Хьо дика лела, ван васитар ву-кх. Водитель с тонким чувством юмора. Жим забарца, самукъане ма ца олар бол. Ван вара бакъ дика цу хенахь, бакъ боьха вара муха аьлча хьуна, Россияра чӀара кхоьруш вара со вагон, со вара. Хьабаш чӀара дӀабухучара, хьабаш чӀара дӀабухучара. И ахча мича гӀур ду со, и дукха долуш, и ахча массара дӀалуш, дӀалуш, дӀалуш. Меттиг юй? Яц хьо, деца. Крупная женщина. ХӀума дац, тарло ду вай цхьана агӀора. Букъ дика бац. Ваха ца тияло. Ей! КамАЗ! А номер? Ши хӀусамехь кӀант хиларца сертификат лоруш ду. Связь вала, СМС язъя, ца гӀур цхьа нормальный коммерческий трюк ца йоккху наха. Одноклассник чо ю? Яц, я только ВКонтакте. ВКонтакте. Со ву-кх любой социальный ВКонтакте. Со юртахь вайго массарна. Ела ма ела, хӀун ду? Вайн хӀинца йолу молодёжь телхина ю. Женщина, которая обсуждает молодёжь. ГӀиллакх дац, гӀуллакх дац, оьздангалла яц, шигара хӀума вай дуьйцур дац. Вай кегий долуш хенахь воккханиг чу веача, жиманиг хьалагӀоттар. Вай да, вай хаза леладора гӀиллакх, лела ма дезара леладора. А хьан вара цхьа кӀант ву? Сан кӀант хьуьжа лелаш ву, ийман долуш ву, гӀиллакх долуш ву, ламаз, марха, хӀокху ву-кх как раз Мохьмад. Да дика хила, старый. Баба, ма етта на грузу. Кхордина кху. Юха 86-й годехь юьртахь ши машен бен йоцучу хенахь, цӀена шестерка хьаелларг со вара хьуна, кӀира дӀа а ваьлла, любойниг хьан вала, реза воцург хьан, иштта къамел деш кӀант вара хьуна со цу хенахь. Тахана бохург дийцича, положение дика яц, ахь сан шуьца дезачу проездах дӀалур дара аса. Дай, дӀалу, валлахӀи, кхузара. Алкаш, дӀалу бац шу. Собар де суна, ши туьма дала гӀерта шу. Цхьа ши туьма дац, я хьадита, дӀалу, валлахӀи. Ас хӀинца цхьа хӀума дуьйцур ду шуьга, кегий нах. Старый историк. Тхо Сибрехь долчу хенахь Казахстанехь. Водитель, сацийла! Собар де. Водитель! Да. Да. Грозненская маршрутка. Во всех частях города. Всего за 15 рублей.